Nigo charagire Chinsa Isano na Ibere chabona mubaso chinga kingo komanya amangana maya asenjera eyobwenge na tigo tochukubwatira nere Joshua Auta uyo kunyamanya asenjera yibimanyerero nabo igo nere Abigail Nyanchama okunyamanya asenjera gose okonyekinga chibicha amona mariogi awekere asenjera endonge. Aba onchuria amo na bamenyi be wodi ya sameta mokwerero nigo baburiwe kwanekinga nkokora bale obonchurire bwabo ase chichiro echicha abachi kwagachwa ase ensemeyo ase echiro ya sameta amo neria ya kenyerere kwanengana no bwe MCA ewe wodi eyo Joseph Ondari niga baburire bonsi babe bakora obonchuria ase chichiro echo erio kwanekinga chichiro echo ngokina chire nabo igo gokinya chinsemo echo nigo boigo abarire unanigara chiko baroseri chipara elio kwanekinga abaonchoreria tibaliko chigotwara mochando ndebwensi echingaki ibakogenda ase chichiro echo makone wani mpirira muri mwensi nje bankoro kwa Joseph Ondari ibande umwensiye osameta mukwerero gwo nabona ikira ningi muno ase abantu bamingo basameta mukwerero warochi mbia baganchora ngasoa se assembly asenge kubarwanira se bintawa ekero na soete una umwensi obo ina ligerereti chichiro awao chibwatobo kon chitanya kwigwa chitaigo kora kenga abantu batagete bakora chichiro lakini chisikiri chitanya kwigwa chikoregasi chire ye monsameta ne yende kenyerere iyo twanyarake ko batukwigere bidakiyando kutinye ku kubuga moni chiro ya kenyerere problem ya bwate neme nandi chire rieta ringi gukina ne ribuna ige bwato buri mo bonene rakini tebwati pare wasoka kurwo ige siekereire pare ya moyo ko gosara ime nando irane no taka kurukuru nsemo ya igare igunjo kana gocha itunge umanye gocha gosoa kenyerere bono umurubeli mbwate noria baada yo kuyigura iwombwate umuruberio ukuyigura nande para epare basoko kuri kenyerere egende maka nyamisano watiri nyambunde abantu bakurukuru nyambunde bakurukurwa igale bakurukuru nyamanje bagwetera raisi banyara ko baweka kenyerere ibikiriri nyariko bibukira okokorere kene ikiro ya kenyerere igere kire gwendete gukina munoge kogera kenyerere itubwate itifante byo Ritukoria rero nigo omorai wense ya Kenya Dr. William Ruto amona mukonyo ye Rigathi Gachagua abakora egeikaro kya bene ase mwagacho abomas ebyegotoka ime yomochi o Nairobi abwase bali kosanga amona baraya basubati ase bari barase kyama kya UDA ekerenge kinene igechinkwane echo nigo na kibarachi gosira abasubati bari bare asoborai nabo igo kwene kyangango kinya bale omubaro bw'abasubati ase chibunge nabo igo nigo barachi kurigereria mbinto kikose mbitango kibiri bikogera abasubati batari gochigwesonani agose batari konyara wesonani ase chisiasa chinga kibagendete kwe ariga nigo se kugo chaka komoroberio yo obwege karekyo nigo twakwana no muse nigo twikera Omosubati gose omo speaker oyore omo deputy speaker bwebunge nene Gladys Boshley oyo onyara watebamuna nigo chibunge chinyinge ase chi county chitabwati abasubati ase chibunge cho nabo igo nigaru mo ogose nigaru ogotebamuna niga basubati abange batari gweswanani ase amabaga agose ase oborai wetera ase. Hata kwa sasa tukiongea koti imesimamisha kazi yote ya Uasin County kwa sababu ya kukosa wamama kuwa katika hiyo
Ekigambiro gie county ya Uasin Gishu litukoria rero nigoba ya ncheire ebunge ye county eyo gochaka gosekogendereria emiroberi yabo ase chibunge echo che county eyo ayankorengana n'ekigambiro ekyo nigo yabetege gotenenia emiroberi yonsi eri yare gokorekana ase echibunge ye county eyo ya Uasin Gishu umaiga yo gotokana neri mocho rimubaro omokebwa basubati ase eke ya eta gokorengana nebunge niyo tabamna nigo abasubati be county gose abasubati bara asebunge yu nigo bare abakemono eyere mamincha neri chiko kogorengana naba MCA bare county eyo nigo batebamna nigo bagokeire egetamukero ke ekigambere kyo gochiko banchira gose ko banchira rande ko barigana ibagaria bene yo kogenereria emiroberio yonsi iri babete bakobeka gose bagokora ase county eyo nigo boigo baborire abarayi bari bebyama gose abarayi bari bachore tu eliwokora chinkwana aba Azimio nabo igona bari ba Kenya kwanza kwene kinga ngokora kora bare chikwane chinkwane echo asege kakyabwango erikwene kinga Kenya nkoiranerere ase amagendero abo anene asensemerio ya IBC eyo etenete obochori obonene ase enseto ya Kenya. Both parties ya Kenya Kwanza na Azimio wakati wanaendelea na hiyo mazungumzo yao tujaribu kuharakisha so that IBC ikuwe constituted mapema na haraka ndio mambo mengi ya hii nchi iendelee kulingana na matarajio ya Wakenya, kwa sababu bila IBC commissioners kuwa mambo mengi pia kwa njia moja ama nyingine yatakwama. Continue with our usual proceedings hapa, and we are very sure and very optimistic that ile kazi yenye hatukufanya wakati tulikuwa tumefunga sababu ile kotoda kwamba tutaifanya. Ya pili ni kuhimiza serikali hii yetu ihakikishe kwamba IBC inakuwa in place because kuna kazi mingi imesimama sahi. Sisi tulikuwa tumepewa order ya kwamba katika bunge letu tuweze kusidisha mipango na vikao vyetu. Kwa hivyo hivi leo tumefurahi sana kama waishi abarayi korwa somo bwazimio bakora unomo sike Raila Odinga itukoria rero nigo batarire county ya Turkana abo ase bagenda gosegwa baikirana ase omoyega obwege koro kya baturkana oyo ochagete abu ogoro morobeyo nigo chagetwe chigiri tukoria igoro amono morai wense nigo boigo Raila abatebi gose abakire ngambo yamono abamenyi be county ya Turkana ase okogendera kumosira nabo igo kwege kotwara okwege na goche ase obomo obwazimio nigo boigo abateribuna nigo barachiko gendera gotenana namenyi be county eyo inakwene kinga amagenderon singo korekanare ase county eyo ya Turkana. Tarehe kitamaduni na Turkana. Nimepokea salamu kutoka Nairobi, mmepokea? Na wanaazimio chungu mzima. Paranya iko hapa. Naona Mama Martha Karua. Yule mwana huyo. Tuko hapa na gavana Wairia, Mwangi Wairia. Tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turkana kutoa shukrani kwa wana Turkana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama. Abaringori kurwa sensemo ya maruire nabo igo bakubwatina n'abanyagitari nigo bono basokire bene nagotebamuna nigo banyorire gose kurwa sensemo ya Western nigo banyorire vaccine eyo chiko bakonya otanga endwari ya malaria nabo igo nigera chikone kinga abantu bonsi inkonyora bare vaccine eyo abwasi barachigwetanga na anene asibara chikone kinga inkonyora bare obogwenia aborobuya nabo igo obwa
bwa bwango koringana na baringori abo nigo batebire buna eyene nchira yemo yo kwenekingango temabale kurwa obogwenia ase abantu bonsi bali baranyale gwakwa nindwari eyo ya malaria nabo igo nigo bateba buna niga bakwenekingango tanga bale abamenyi benseme eyo ya western aso konyora indwari ya malaria nonya nabo nigo babolire abantu bonsi kwetanga kurwase ndwari ya malaria anene aso korala ime yeneti. You're dealing with something that is close to an emergency. The last thing is that you want is to then put another impediment in terms of preparing the medicine. Previously, there were several vials that a nurse had to use before they could do it. Now you just take the powder and take one vial, mix, and give the medicine. With IV artesunate, sometimes it's the reconstitution. So sometimes it's a little bit of a challenge, especially if you're dealing with very young children, because the volumes are quite high. Medicine can be very good, but the last point of actually getting with the patient can be the limiting thing. Those are the things we are trying to do to make sure we Omwanjo morigereria aigana onko bitorera amangana mayase enchera ayo bwenge nigo twaringenere Joshua Auta oyo kunyamanya asenchera yibimanyererio nabo igo Abigail Nyanchama oyo nakinga chibicha amona mariogi agoikire ase enchera endonge na walikorenda boko genda gotubwatia ase emitandao asense media ya Facebook ogotonyora abuna Ndizi TV News Digital nabo iga asense media ya YouTube asogotonyora na Ndizi TV News edio ogendere kwemanya amange una agendete ka watika erietariane Dorcas Kemuma.